Torè, napa sè palèng saè è dhunnya mongghu sampèyan? Adhâ'âr, ènggi. Bâgiyân sè pa'-bapa' nyelas tarè araji, araji nèka saè, ènggi. Tadâ', Pa', tadâ' carètana raji nèka saè. Saèna sakejjhâ', ènggi. Ka budina ta' saè, ka masè ghi' atokara, mellè susu ana', pèpès ana', ka masè ghi' ngarè, kabbhi bâdâ, Pa', ènggi. Torè, ponapa sè palèng saè mongghu sampèyan? Karna kasaèan sè bâdâ è dhunnya ka'ènto ta' kèra abadi, ta' kèra kekal, ta' kèra langgeng. Ta' kèra terros-menerros ka'ènto saè, Pa'. Ponapa? Dhâ'âr sè saè, dhâ'âr, saè dhâ'âr palèng ghân mèsa' kan. Pon cokop, Pa'. Ènggi. Torè, ponapa sè mongghu sampèyan? Noro' motor sè palèng saè. Sè ta' aghâressa. Kalowar dâri motor, èlang kasaèan. Ènggi. Noro' pesawat sampèyan. Pernah noro' pesawat, sampèyan? Ta' pernah. Malar moghâ ètakdir sareng Allah noro' pesawat dâpa' ka Mekkah Madinah. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Ketika caremmet ka ana' ka'ènto sakèng peggella, Pa'. Ka'ènto bânnè paha pèsowan. Bânnè pas ngoca' ana'na sapa kakè, Na'? Jhâ' bapa'na lambâ' ta' ènga' kakè. Yâ engko' ta' malar ènga' kakè. Ah, ta' iyâ ako. Dhinèng sè lem-malem sè takar ojhân apa sè èkalako? Sè ajhâlân kakè wa-duwân. Pas ta' iyâ ako, tarètan. Tapè mon orèng Arab sakèng peggella ka'ènto, ngoca' ka ana', "Allahu yahdika, Allahu yahfazuka." Malar moghâ Allah aberri' hidayah dâ' ka kakè, Cong. Malar moghâ Allah rè ajâgâ dâ' ka kakè, Cong. Èparèngè hidayah sareng Allah. Èjâgâ sareng Allah. Dhâddhi orèng sè saleh, saleh, salehah. Oh, mon kaulâ bân sampèyan, ya, bâncolèng, ya, bâncolèng ongghu, ana'. Shallu ala Nabi. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في وجوده كرمه وإحسانه. اللهم صل وسلم وكرم وعظم ومجد على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. الحمد لله. Sadhâjâna para kiyaè, sadhâjâna para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para asatidz, bân sadhâjâna orèng-orèng sè saleh tor salehah sè hadir è pagi menjelang siang ka'dinto. Wabil khusus dâ' ka salèrana sè molja, alal akhas dâ' pangasuh Pondok Pesantren Al-Falah, Kiai Hisham Rabbini Bazar, terros jhughân Dewan Pengasuh Raden Kiai Haji Ainul Faiq, terros jhughân Raden Kiai Haji Rabitul Umam, terros jhughân Raden Kiai Haji Muzakki, matta'anallah bituli hayatihim, malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala malanjhângnga omor-omor beliau. Ghuru-ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ bissihhah wal afiyah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Bân malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ ngaollèya barokana ka'dinto pangajiân, ngaollèya barokana ka'dinto para alim, para ulama, para santrè sè aghâli èlmona Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Bân ta' loppa jhughân dâ' ka para ajunan, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ rabuna ajunan è ka'ènto tempat dhâddhiyâ sabâb toron rahmat sarta berkadhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ta' coma kaulâ ajunan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè la-kala hanya sebatas toju', tatapè toju'na kaulâ bân sampèyan ka'ènto dhâddhiyâ sabâb saporana Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal. Hadirin hadirat sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mapolonga kaulâ ajunan sadhâjâ è tempat sè insyaallah ètabur kalabân barokah, ètabur kalabân berkat, ètabur kalabân rahmat, sarta ngollè nafahat sè dâteng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, malar moghâ papolongan ka'ènto sareng Allah ta' coma ètakdir è dhunnya, malaènkan kantos paghi' è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapolong jhughân sareng para alim, para ulama, para kèyaè, terutama dâ' dâri ghuru-ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, èpapolong sareng para habaib bân orèng-orèng soleh bân salehah, èpapolong è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sowarghâ ka'ènto saè, Pa'. Èngghi. Tatapè ajunan manabi ampon kabhuru palèman, berarti ajunan ampon ta' pernah ka sowarghâ. Aponapa karna ka'ènto sè èkennengngè kaulâ ajunan samangkèn ka'ènto tanè'na sowarghâ. Ka'ènto sabellunna kaulâ bân sampèyan maso' ka sowarghâ, kodhu kennal ghâllu ka tanè'na sowarghâ. Sabellunna kaulâ bân sampèyan ka'ènto bisa menikmati segala apapun sè bâdâ è sowarghâ, kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu kennal kaadâ' ka tanè'na sowarghâ. Padâna kaulâ bân ajunan manabi acabis ka kèyaè, acabis ka ulama, acabis ka habib, sabellunna kaulâ bân sampèyan èatorraghi lèngghi ka dâlem, kaulâ bân sampèyan kodhu lèbât ka dâlemma kèyaè. Sabellunna kaulâ bân sampèyan èatorraghi lèngghi ka dâlemma habib, kaulâ bân sampèyan kodhu lèbât ka dâlemma, ka tanè'na dâlemma habib. Begitu juga kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, sabellun kaulâ bân sampèyan bisa menikmati segala sesuatu apapun sè bâdâ è sowarghâ, sè èsiapaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ, sè terro kaulâ ajunan sadhâjâ ngaollè nè'mat-nè'mat èpamaso' ka sowarghâ sareng Allah, kaulâ bân ajunan sadhâjâ kodhu kennal kaadâ' dâ' ka tanè'anna tanè'an sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum raudhah min riyadil jannah farta'u." He, sahabat, mon bâ'na kakabbhi, mon hèdâ, mon kakè, kabbhi ajhâlân, pas ngatèla' tanè'an sowarghâ, pas ngatèla' kebbhun-kebbhunan sowarghâ, farta'u, ambu tekka' sakejjhâ', ambu tekka'a bâ'na arèya toju' sakejjhâ' è tanè'an ghellâ', toju' è kebbhunan sowarghâ ghellâ'. Akhèr para sahabat ka'ènto bingong. "Ghustè, dhân ghulâ sareng sakanca'an sadhâjâ ka'ènto ghi' bâdâ è dhunnya. Ponapa bâdâ ra-kèra sowarghâ ka'ènto sè bâdâ è dhunnya? Wa ma riyadul jannah? Ponapa sè èmaksod kalabân tanè'an otabâ kebbhun sowarghâ sareng ajunan Ghustè?" Maka dhâbuna Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Riyadul jannah, kebbhun-kebbhunna sowarghâ, tanè'anna sowarghâ sè bâdâ è dhunnya sè dipersiapkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'ènto bâdâ duwâ'. Di antarana è dimma kennengngan ghellâ', orèng-orèng sibuk kalabân dzikir, orèng-orèng sibuk kalabân nyebbhut asma Allah, orèng-orèng sibuk kalabân asalawat dâ' ka Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sè nomer duwâ', sè nomer duwâ', orèng-orèng abâ'na orèng sè lebur aghâli èlmona Ghustè Rasul. Orèng sè abâ'na lebur ka'ènto ponapa nontot èlmo-èlmo Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka secara tidak langsung ketika hadir ka pangajiân, ketika kaulâ bân sampèyan aghâli èlmo, ketika kaulâ bân sampèyan areng-sareng istighasah, maca ratib, maca tahlil, maca Yasin, maca maulid, secara tidak langsung kaulâ ajunan sadhâjâ ampon memperkenalkan diri ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sabellun kaulâ bân sampèyan maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaulâ ajunan mon ampon ghi' pernah lebur ka pangajiân èngghi, toju' ka pangajiân èngghi, adzikir areng-bhâreng, adzikir areng-bhâreng, asholawat areng-bhâreng, lebur, senneng. Berarti kaulâ bân sampèyan bhâkal andi'â ta'alluq sè kowat, bhâkal andi'â hubungan sè kowat dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebur ka pangajiyân. Napa polè sè èjhennengngaghi Habib Fahmi, èngghi? Ghântheng orèng, èngghi? Anapa, Pak? Èalap dhibi', ghâl. Tèmbhâng tadâ' sè ngalap, sampèyan. Jhâ' rèng ghulâ kaènto ta' ngèdhing sama sakalè Habib ghântheng, tadâ'. Nabu alam dhibi' Habib, arè mon ta' èalap, tadâ' sè ngalap. Shallu ala Nabi Muhammad. Tarètan sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, ketika kaulâ bân sampèyan ampon lebur, senneng, èsto, cinta ka kaènto tempat, berarti kaulâ bân sampèyan bhâkal saè jhughân dâ' ka sowarghâ sè èpersiapaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam rangka haflatul imtihan kaènto sèstona, ana'na kaulâ bân sampèyan kaènto salama sataon sabâ' è pondhuk, salama sataon sabâ' è madrasah, salama sataon bâdâ è langghâr, bân salama sataon potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ kaènto èberri' pemahaman tentang aghâma, èajhâri tentang aghâma, ngartè dâ' ka aghâma-aghâma sè è ka'dimma èlmo-èlmo kaènto sumbernya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Karna parlo ketika kaulâ bân sampèyan kaènto, ponapa nyamana, nyangkolè èlmo kaènto dhâddhi kasaèan dâ' ka ana' poton kaulâ bân sampèyan. Sehingga èdhâbuwâghi èlmo kaènto, "Li'annal ilma asasul ibadah." Èlmo arèya pondasina kaulâ bân sampèyan untuk makowat ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân èlmo sè èajhâri sareng para ustad, kalabân èlmo sè èajhâri sareng para kèyaè dâ' ka potra-potrè kaulâ bân sampèyan, maka kowat ibadahna kaulâ bân sampèyan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa manba'ul khairat, bân saongghuna èlmo sè èajhâri, otabâ èlmo yang dipelajari dâ' ka para kèyaè, dâ' ka para ustad, dâ' ka orèng sè andi' èlmo sè abhâkta warisna Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân èlmo sè èkaandi' bisa menumbuhkan hal-hal sè bhâghus, bisa menumbuhkan hal-hal kasaèan dâ' ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ, lebbi-lebbi potra-potrè kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ketika aghâli èlmo, ketika andi' èlmo, kabhâghusân bhâkal èamallaghi sareng potra-potrè kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Maka penting, èlmo kaènto penting èkaandi' sareng orèng-orèng ana' poton kaulâ bân sampèyan, lebbi-lebbi abâ'na sè ngako Islam, lebbi-lebbi abâ'na sè ngako iman, karna èlmo kaènto èwâjibhâghi sareng Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyarè èlmo arèya wâjib dâ' ka orèng lakè' muslim, bân dâ' ka orèng binè' sè muslim. Wâjib hokomma nyarè èlmo. Karna ponapa? Karna dhâddhi pondasi, dhâddhi kakowadhân kaulâ bân sampèyan untuk ibadah ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sabhâligghâ, abâ'na budhu, abâ'na ta' andi' èlmo, karna èdhâbuwâghi jahal, budhu, ta' paham, ghendheng abâ'na dâ' ka èlmo, arèya ahlus syarr. Aslus syarr, pokok daripada hal-hal kajhubâ'ân. Orèng mon budhu kaènto ghâmpang ngalakonè maksiat. Orèng mon ghendheng kaènto ghâmpang abâ'na meremehkan hal-hal sè bisa madhâteng kadhuka'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kawâjibhân-kawâjibhân kaènto kaulâ ajunan sadhâjâ salaku kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' kawâjibhân, tatapè mon abâ'na ta' andi' èlmo, ngèdingngaghi kawâjibhân ghellâ' sè èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana parlo èdhâbuwâghi, "Al-ilmu nurun," èlmo arèya tèra', èlmo arèya senter, èlmo arèya bisa majellas jhâlânna kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Sehingga orèng sè andi' èlmo, na' poton kaulâ bân sampèyan, potra-potrèn kaulâ bân sampèyan kaènto bisa salamet è dhunnya bân bisa salamet kantos akhèrat. Èlmo, maka èdhâbuwâghi, "Fal ilmu sa'adah fid dunya wal akhirah." Orèng sè andi' èlmo kaènto tarètan bhâkal bhunga'a è dhunnya kantos paghi' è akhèrat. Aponapa ma' sampè' sapanèka? Orèng sè andi' èlmo kaènto ta' kèra rogi. Orèng sè andi' èlmo kaènto bhâkal ontong. Orèng sè andi' èlmo bhâkal bhâjjhrâ. Orèng sè andi' èlmo kaènto bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Qul hal yastawil ladzina," He, bâ' kabâlâ Muhammad, bâ' padâ'â ra-kèra orèng sè ghendheng bân orèng sè pènter. Maka, èdhâbuwâghi, èsyaraghi sareng Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Semit, "La yastawuna abada," ta' kèra padâ antara orèng sè budhu bân orèng sè alèm salamanya, "wala fid dunya wala fil akhirah." Baik abâ'na odi' salama è dhunnya otabâ kantos paghi' è akhèrat yang dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas ketika ana'na kaulâ bân sampèyan èpamaso' ka madrasah, lantas ketika ana'na kaulâ bân sampèyan èpamaso' ka pondhuk, lantas ketika ana'na kaulâ bân sampèyan èpamaso' ka langghâr, ka'ènto bânnè tojjhuwân otama sopajâ dhâddhi kèyaè, tojjhuwân otama bânnè sopajâ dhâddhi penda'i, tojjhuwân otama sopajâ bisa èkennal orang, bhunten. Akan tetapi, nur-nur èlmo sè èkaollè salama è madrasah, nur-nur èlmo salama èkaollè è pondhuk, nur-nur èlmo salama sè èghâli salama bâdâ è langghâr, èkaollè salama è langghâr, ka'ènto dhâddhi pètodhu, ka'ènto dhâddhi jhâlân, ka'ènto dhâddhi paghâr dâ' ka pottra-pottrè kaulâ ajunan sadhâjâ, bahkan sè terpenting dhâddhi kabhungaan ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ sebagai orang tua, andi' ana' sè saleh bân salehah, karna ampon ngamallaghi èlmona sè salama èkaandi', sè èkaollè è pondhuk, è madrasah bân è langghâr. Shallu ala Nabi Muhammad. Udzkur shalah ala Nabi Muhammad. Mangkana tarètan sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pentingnga ana'na kaulâ bân sampèyan èpamondhuk, èpasakola, è madrasah, karna secara tidak langsung kaulâ bân sampèyan ka'ènto aberri' warisan, aberri' sangkolan, adina'aghi èlmo. Jhâ' sibuk adina'aghi dhunnya ka ana' poto. Jhâ' sibuk adina'aghi roma sè rajâ ka ana' poto. Jhâ' sibuk adina'aghi mobil sè bânnya' ka ana' poto, karna ka'ènto roma sè rajâ, tana sè lèbâr hektaran, mobil sè bânnya', dhunnya pèssè sè bânnya' ka'ènto ta' kèra aghuna. Bahkan bisa dhâddhi sabâb tokarra na' poton kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ketika èdina'aghi dhunnya sè cè' bânnya'na. Sè ana' nomer sèttong aghugât ka ana' sè nomer duwâ'. Sè nomer duwâ' aghugât ka nomer sèttong. Sè nomer sèttong aghugât sè nomer lèma'. Arapa? Abah lambâ' pernah pessen ka sèngko', jhâ' tana kabbhi arèya onto' sèngko'. Atokar akhèrra, Pak. Atokar, atokar amoso, èngghi. Kapan la amoso ta' nyapa, èngghi. Napa polè èsopot sareng para raji-rajina bân para èpar. La rajhi kètaran ka kakang kakè rowa. Arapa? Kakè ta' ngarghâi sakalè. Sakèyan, sakèyan, sakèyan. Jhâ' la rèng binè', Pak. Mon Sonas Marsi kan pènter. Jhâ' rèng binè' nèka colo' duwâ'. Sè sèttong. La, sè jhâ' pegghel sè lakè'. Èngghi. Tor kadhâng, Pak, tor kadhâng. Satarètanan ka'ènto, satarètan sèttonga andi', sèttonga ta' andi'. Ngoca' sè anyama tarètan lakè' padâ lakè'. "Kak, apa bhâi, Lè'? Ko' ngèrèm ana' ka pondhuk, ta' andi' montor, terro ngènjhâma montor apa, Lè'?" Lu, iyâ, mon dâ'iyâ ko' ghi' terro arep ka ghâllu ka èpar, ka embu' ka èpar. Ngoca', Kak. Rajin. "Lè', wa' Alè' ngènjhâma montor, ngoca' kèrèm ana'na ka pondhuk." Abu ngènjhâma malolo. Adhu, salamon ngènjhâm ta' èssè'è bensin. Ibu bapak. Coba, Kak, pèkkèr bân kakè. Mon rosak, sapa sè mabeccè'? Mon bucor, sapa sè mabeccè'? Mon kotor, sapa sè nyuci montorra? Mara. Ayo, rèna èspanasi. Arèya, mon orèng binè', èngghi. Ngajhâk sanèka. Dhâddhi sabâb tokar. Dhunnya ka'ènto bisa dhâddhi sabâb tokar satarètanan. Akhèrra sè awwalla tarètan ka'ènto terro aberri'â ngènjhâm, kan ècapo', ta' èparèngaghi sareng rajina burung sè maènjhâm. Èyatorraghi. Anu, Lè', sapora. Can buku ghellâ' ngoca' èangghuy ka pasar, lagghu' akolakana ka Sorbhâjâ. Oh, ghi ampon, ta' ponapa, Kak. Arèya buka dâteng, rè, tanya'aghi dhibi'. Iyâ, Lè', lagghu' bi' engko' èghibâ ka Sorbhâjâ, akolaghân, Lè', lè-mellèya. Akolaghân bherrâs, akolaghân dhiyâ, akolaghân dhiyâ. Oh, ghi ampon, padahal cè' bhunten ghulâ, Bu'. Ka'ènto terro ècuci'â, terro èbersi'â, terro èssèna bensin papol sakalè. Èjâwâb bi' sè embu'. Oh, iyâ, mon dâ'iyâ ta' arapa, ghun kakè la, Lè'. Lakona dhunnya. Mangkana ketika kaulâ bân sampèyan nyangkolè dhunnya, nyangkolè tana, nyangkolè roma, nyangkolè montor, nyangkolè hal-hal yang bersifat duniawi, ka'ènto bisa jadi dhâddhi sabâb tokarra na' poton kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Bân na'udzubillah wal iyadzubillahi min dzalik, ketika sampè' dhâddhi arebbhu'ân ka'ènto dhunnya, sangkolè dhunnya, bisa jadi na' poton kaulâ bân sampèyan, ana'na kaulâ bân sampèyan, pottra-pottrèna kaulâ bân ajunan sadhâjâ, ka'ènto loppa sè adu'aaghi. Padahal parlo kaulâ bân sampèyan ketika sèdhâ parlona du'ana ana', Parlona kalakowanna ana' sè amal-amal sè saè sè bhâkal èpadâpa'a dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Tapè ketika sabhâligghâ, ana' ka'ènto èsangkolè èlmo, èwarisi èlmo, andi' èlmo, paham dâ' ka èlmo, maka èlmo ka'ènto bisa nonton dâ' ka ana' sè bisa mabhunga ka abâ'na dhibi', lebbi-lebbi mabhunga ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Sèngghâ èdhâbuwâghi, "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsira." Nè'matta Allah sè ètabur dâ' ka kabulâ-kabulâna arèya bânnya'. Nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala arèya sè èbâghi dâ' ka kabulâ-kabulâna arèya bânnya'. Tatapè nè'mat sè palèng saè, nè'mat sè palèng otama arèya andi' ana' sè soleh bân soleha. Bagaimana supaya ana' dhâddhi soleh soleha? Tantona ana' ka'ènto kodhu èajhâri kalabân èlmo. Mon abâ'na ta' andi' èlmo, ponapa amal sè bisa mabhunga atèna orèng seppo? Ponapa amal sè bisa masenneng atèna orèng seppo? Mon kèng abâ'na ta' paham tentang aghâma, mon kèng abâ'na ta' paham tentang syariat Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka tantona èlmo ka'ènto bisa mabhunga ka kaulâ bân ka ajunan sadhâjâ. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, sahibul Maulid Simtud Durar, adhâbu, "Man ahmal auladahu fis sighar, dha'u fil kibar." Pa-sapa orèng, pa-sapa sè rasaos, sè abâ'na ta' kèn-ngarèken dâ' ka ana'na onto' èpasakola, lebbi-lebbi onto' aghâli èlmo aghâma, èlmo aghâma, ketika ghi' kènè', enga' para santrè-santrè ka'ènto sè è budi, na'-kana' red-morèd ka'ènto sè è budi ghi' nè'-kènè'. Ta' èpaksa onto' asakola, ta' èpaksa onto' mondhuk, ta' èpaksa onto' ngajhi ka langghâr, dha'u fil kibar. Bhâkal èlanga karèya kaulâ ajunan sadhâjâ sè andi' ana'. Aponapa? Karna abâ'na ta' andi' èlmo. Karna abâ'na ta' paham terhadap èlmo. Karna abâ'na ka'ènto mowang dâ' ka ana', sehingga ana' ka'ènto loppa ta' onèng maca adu'a, ta' pernah adu'aaghi dâ' ka bapa'. Ana' ka'ènto loppa ta' adu'aaghi dâ' ka embu'. Ana' ka'ènto loppa bahkan ta' onèng ngajhi, sabâb salama ghi' odi'na bapa'na ta' èpamondhuk ana'na, ta' èpasakola ana'na, ta' èpamaso' ka langghâr ana'na, sehingga maca Yasin ka'ènto pon ta' tao. Maca Fatihah karna segghut ngèdhing ka kopèng, itu pun karna pot-talopot ro-kalèro. Tarètan sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka pentingnga kaulâ bân sampèyan andi' ana' èpamondhuk. Pentingnga ana'na kaulâ bân sampèyan èpanyarè èlmo. Karna èdhâbuwâghi bahwasanya bâdâ sèttong na'-kana' kalabân sabâb ana'na ghellâ' andi' èlmo, maca, bisa fasè, bisa fasè maca Al-Qur'an, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'ènto orèng seppona èpaambu sè èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka èdhâbuwâghi bâdâ sèttong orèng lakè', orèng lakè' ka'ènto tarètan, mungkin salama è dhunnya, abâ'na ka'ènto ngalakonè ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ ketika abâ'na sèdhâ, sè orèng lakè' ka'ènto sèdhâ, ampon èpamaso' ka kobhur, ètotop è kobhur, bânnè nè'mat kobhur sè èkaollè. Tatapè sabhâligghâ, adzâb kobhur sè èkaollè, bahkan makon dâ' ka malaèkat onto' èsèksa ka'ènto orèng lakè'. Partama maso' kantos. Sabulân, 2 bulân, sataon, 2 taon, 3 taon, 7 taon. Ternyata, subhanallah, ètokol, èpabiyur, èpeccot, èpakrapak bân malaèkat. Bân malaèkat. Ètokol tadâ' ambuna, Pak. Sè anyama orèng ka'ènto èsèksa. Karna ollè adzâb. Orèng ollè adzâb nèka tobung sè saè. Bhidhâ bi' orèng sè nè'mat. Mon orèng ollè kanè'matan, ka'ènto sadhâjâ saè. Tatapè sabhâligghâ, mon orèng ollè adzâb, ka'ènto sobung sè saè. Mon la ngaollè adzâb Allah, adzabun syadid, ka'ènto adzâb sè sanget luar biasa sè èkaollè dâ' ka'ènto orèng. Ètokol, ètokol, ètokol bân malaèkat. Subhanallah, akhèrra malaèkat ka'ènto, Pak, ghi. Malaèkat bânnè enga' kaulâ bân sampèyan. Mon malaèkat ka'ènto èpakon sareng Allah onto' asojud, asojud malolo. Èngghi. Karna makhluk ka'ènto sè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ècèpta'aghi, sè bisa abâ'na atoro' malolo ka parèntana Allah, ka'ènto makhluk sè anyama malaèkat. Bâdâ makhluk sè ècèpta'aghi sareng Allah sè abâ'na salalu i'tirad, sè salalu mèngo, sè salalu ta' atoro' dâ' parèntana Allah, ka'ènto nyamana Iblis. Ka'dinto nyamana sètan. Karena sètan iblis ka'dinto termasuk makhluk Allah sè selalu i'tirad, ta' tarèma dâ' ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsoro ka bârâ' ka tèmor èngghi. Èpakon ibadah ta' abhâjâng èngghi. Berarti kalakowanna sè Orèng sè ta' atoro' berarti nèka ngala' kalakowanna sè sètan. Orèng sè atoro', orèng sè ta'at, ka'dinto ngala' kalakowanna malaèkat. Malaèkat ka'dinto manabi soro aroko', aroko' malolo. Ibadah, ibadah malolo. Asholawat, asholawat malolo dâ' ka Allah bân ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adzikir, adzikir malolo malaèkat. Manabi malaèkat ka'dinto andi' kewajiban untuk, ponapa nyamana, untuk adhâbu nyabâna manossa. Èngghi kalakowanna coma karo ghun dhâbu nyabâ malolo. Sobung lesso, sobung paya, èngghi. Karena ka'dinto malaèkat ketika ngaollè parènta, ketika ngaollè pakonan langsung èkalako. Bân ta' kèra bu-ambuwân. Bâdâ makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala sè abâ'na kadhâng ta'at, kadhâng maksiat, kadhâng ta'at, kadhâng ta' atoro', kadhâng ngèngghi'i, kadhâng abhuntenni. Pasèra? Èngghi ka'dinto manossa. Karena manossa ka'dinto tarètan, ketika manossa abâ'na ta'at dâ' ka Allah, maka makom otabâ dârâjhât pangkat sè èkaollè sareng manossa ghellâ' bisa ngalebbiyaghi malaèkat sè ècipta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa lebbi tèngghi, bisa lebbi molja, bisa lebbi èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, Èdhâbuwâghi, manossa, lebbi-lebbi ommaddhâ Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ketika paghi' è akhèrat, ketika bâdâ sèttong gerombolan sè ngaollè maso', sè ollè kanè'matan maso' tanpa hisab. Bânnya' rombongan, bânnya'. Èjhâ' bân ommat-ommat sè laèn. Ommaddhâ pasèra ka'dissa'? Ajâwâb jâ' malaèkat, "Hum ummatu Ahmad," arowa ommaddhâ Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Terutamaèpon sè mimpin, sè ngadâ' ka'dinto kalowè kanè'matan sangat rajâ. Itu bagi para orèng alim, para kèyaè, para orèng-orèng sè abhâkta warisna Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dhâggi' ketika è sowarghâ ka'dinto èpakon èngghi, èpamaso' sadhâjâ ommat, sadhâjâ kabulâna Allah, sadhâjâ manossa, ka'dinto bâdâ sè maso' tanpa hisab, bâdâ maso' sè ghi' hisab, bâdâ sè maso' abâ'na adhântos ghâllu sataon, 4 taon, bâdâ sè adhântos sampè' 50 taon, atosan taon, bâdâ sè palèng ghâmpang langsung maso' tanpa hisab ka sowarghâ. Tatapè ketika sadhâjâ maso', èpamaso', èpamaso', manabi katemmon ngatèla' orèng alim, sè orèng alim èkoca', "He, orèng alim, ambu kakè." Anèka, Pak. Orèng alim èpaambu bân malaèkat, "Jhâ' maso' ka sowarghâ ka'dinto." Èsettop. Ponapa ma' èsettop? Ma' èkoca', "He, orèng alim, orèng sè andi' èlmo, ulama, kèyaè, sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Ayo, karena kakè andi' èlmo, mengemban keilmuan daripada nabi-nabbina Allah Subhanahu wa Ta'ala, satèya kakè èyèdhinè sareng Allah untuk aberri' syafaat dâ' ka orèng sè èkarep sareng kakè." Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, nèka. Ngaollè abâ'na èdhi, ngaollè èyèdhinè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ nolong dâ' ka orèng sè èkakarep. Mon ana'na kaulâ bân sampèyan, tantona ana' ka'dinto pagghun nyarè ka bapa', èngghi. Mon pottra-pottrè kaulâ ajunan sadhâjâ, tantona ana' ka'dinto pagghun nyarè ka èbhu. Napa polè para ghuru, para alim, para kèyaè, ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ. Ka'dinto, ampon, ambu ghâllu, kèyaè, rèng alim, ambu ajunan. Jhâ' maso' ka sowarghâ kaadâ'. Karna kakè arèya ajunan ka'dinto èyèdhinè sareng Allah, bisa nolong, bisa aberri' syafaat dâ' ka orèng sè èkakarep. Tantona kèyaè ka'dinto pagghun nyarè kemma'an tang santrè sè to'at lambâ' ka sèngko', kemma'an lambâ' tang santrè sè mabhunga ka sèngko', bân kemma'an lambâ' tang santrè sè ta' pernah masakè'è tang atè. Èsarè sareng kèyaè, Pa'. Èsarè sareng ghuru kaulâ ajunan. Mangkana para ghuru-ghuru sadhâjâ lambâ', dhâri lambâ' kantos mangkèn ka'dinto, "Kèyaè, abdhina terro ngamponga ka sampèyan. Habib, abdhina terro ngamponga ka sampèyan. Ustad, abdhina terro ngamponga ka sampèyan, bân olokaghi paghi', pasalamettaghi paghi', sopajâ abdhina ka'dinto jhughân ollè nè'mat èpamaso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nèka, Pa'. Anèka, shallu ala Nabi Muhammad. Adzkurus shalah ala Nabi Muhammad. Pon, ketika ka'dinto orèng sè selalu èsèksa bân malaèkat, èsèksa bân malaèkat, ta' bâmbu sèksaan sè ètokol sareng malaèkat, karna ka'dinto pakonan dâri Allah. Saamponna èpakon sareng Allah, ternyata suatu ketika sè malaèkat ka'dinto ambu ta' nyèksa dâ' ka ka'dinto orèng. Oh, orèng mon la ètokol ta' ambu-ambu kadhi napa? Orèng mon adhâ'âr. Dhâ'âr nèka saè, ènggi? Torè, napa sè palèng saè è dhunnya mongghu sampèyan? Adhâ'âr, ènggi? Bâgiân sè pa'-bapa' nyèla ta' araji, araji nèka saè, ènggi? Tadâ', Pak. Tadâ' carètana raji nèka saè. Saèna sakejjhâ', ènggi? Kabudin ta' saè, ka masè ghi' atokara, mellè susu ana', pèpès ana', ka masè ghi' ngarè, kabbhi bâdâ, Pak, ènggi? Torè, ponapa sè palèng saè mongghu sampèyan? Karna kasaèan sè bâdâ è dhunnya ka'dinto ta' kèra abadi, ta' kèra kekal, ta' kèra langgeng. Ta' kèra terros-menerros ka'dinto saè, Pak. Ponapa? Dhâ'âr sè saè, dhâ'âr, pas saè dhâ'âr palèng ghân mèsan kan. Pon cokop, Pak. Ènggi. Torè, ponapa sè mongghu sampèyan? Noro' montor sè palèng saè. Sè ta' agressa. Kalowar dâri montor, èlang kasaèan. Ènggi, noro' pesawat sampèyan. Pernah noro' pesawat sampèyan? Ta' pernah. Malar moghâ ètakdir sareng Allah noro' pesawat dâpa' ka Mekkah Madinah. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Oke. Napa sè palèng saè? Asarèn, asarèn, teppa' asarèn sampèyan saè. Jâgâ. Sakè' kabbhi. Sakè' kabbhi, tarètan. Ayo, apa palèng saè? Napa sè palèng saè? Sè langgeng mongghu sampèyan bân kaulâ. Sobung, karna è dhunnya ka'dinto sobung kasaèan sè kekal, sè langgeng, sè terros abadi, sè bâdâ è dhunnya. Tapè ketika ampon kaulâ ajunan sadhâjâ dipersiapkan sowarghâ sareng Allah, ka'dissa' kasaèan sè palèng utama sè èkaollè kaulâ ajunan sadhâjâ. Mon malaèkat ka'dinto tadâ' lessona, Pak, ketika èpakon. Biyar, èpabiyar, èpabiyar, èpakarapak, èpakarapak, èpakarapak. Ètokol, Pak, marè. Saamponna ètokol, ternyata, subhanallah, ambu sè anyama malaèkat. Akhirnya sè orèng ka'dinto atanya, "Duh, Kat, ma' ta' endâ' bâlâmbâ' kakè sè ambu nokol sèngko'?" Paya. Sakè' kakè malaèkat. Ètokol, ètokol, ancor abuli, ètokol polè bân malaèkat. Arapa? Penasaran ka'dinto orèng, Pak. Ma' bisa ambu kakè nyèksa sèngko'? Ma' bisa ambu malaèkat abâ'na arèya nokol ka sèngko'? Maka sareng malaèkat engko' èpakon ambu, sabâb kakè salama è dhunnya arèya bhendher amaksiat dâ' ka Allah. Mungkin salama è dhunnya kakè arèya salalu madâteng dhukana Allah, saèngghâ kakè rèya ngaollè sèksaan bâlessan sè sanget lowar biyasa è kobhur. Tatapè satèya engko' ngaollè pakonan sareng Allah untuk maambu arèya tokolan, untuk maambu arèya sèksaan dâ' ka kakè. Arapa? Ternyata na'-kana' ka'dinto, Pak, orèng ka'dinto ketika sèdhâ adina'aghi raji. Rajina ka'dinto dâlem kabâdâ'ân hamil. Rajina dâlem kabâdâ'ân ngandung. Sabulân, 2 bulân, 3 bulân, kantos 9 bulân, ènggi. Mungkin samangkèn HPL, ènggi. Hari perkiraan lahir manabi ca'èpon dokter, ènggi. Nah, HPL-nya kurang lebih 38, 40 lah, mungkin maksimal manabi orèng binè' ka'dinto. Ta' kalèro, kan? Ketika rèbi' sè nyama ana' ka'dinto, kan otomatis ana' ka'dinto tarètan ènggi kan èjâgâ sareng èbhuna ènggi. Èsosoè ènggi, èrabât ènggi, èajhâri. Subhanallah, makana pentingnga seorang ibu ka'dinto adidik dâ' ka ana', karena yang bisa menentukan anak soleh solehah yang pertama ka'dinto èbhu otabâ raji kaulâ ajunan sadhâjâ. Karena ka'dinto, èdhâbuwâghi Al-Habib Bagir pernah adhâbu, bahwasanya beliau dhâbuna dari Habib Umar pernah adhâbu, ketika, ini untuk para ibu-ibu, untuk para embu', para raji, ketika ajunan ènggi, ketika ajunan ka'dinto nyosoè dâ' ka ana', ènggi, nyosoè dâ' ka ana', setidaknya lèsan bibir kaulâ bân sampèyan ta' bu-ambu untuk zikrullah. Adzikir dâ' ka Allah. Ponapa saos, napa maca sholawat, istighfar, ayat kursi, ponapa saos, sè penting lèsan bibir ka'dinto ta' leppah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika aèng soso ka'dinto maso' ka bâdânna bhâji', maka insyaallah soso ka'dinto bânnya' kalabân dzikèran, bânnya' kalabân wiridan, bânnya' kalabân embu'na sè enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bisa dhâddhi ana' sè soleh bân solehah. Wuh, mon rèng-orèng mangkèn, èntar sè adikkèra, Habib, sambi nyoso nang è adâ'na. Aca-aca orèng iki. Aduh, mon satèya kakè tao, ajhâlân, malempas wa' satèya, nèng otang ta' major sambi nyoso. Wuh, sapa? Bi' Tima, arapa? Bi' Tima satèya andi' mobil bânnya', wa', ta' tolè sakalè. Sambi nyoso ana'. Tè, mon para bu nyai, para syarifah sadhâjâ. Nyosè ana' ka kamar, èngghi. Sambi adikkèr, neggu' tasbih. Èngghi. Ana' ka'dinto, para lora Agus, iyè-iyè nèka. Insyaallah dhâddhi orèng sè saè, karna sareng èbuna ampon dibiasakan sadari bâji', ka'dinto diusahakan ketika memasuki, mengkonsumsi hal-hal yang bisa abâ'na èparèngè dzikèran, èparèngè wiridan, èparèngè hal-hal yang bisa mengingatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè, manabi orèng-orèng Arab ka'dinto, Pak, ketika peggel ka ana', ketika cermet ka ana', ketika cermet ka ana' ka'dinto sakèng peggella, Pak. Ka'dinto bânnè paha pèsowan. Bânnè paha ngoca', "Ana'na sapa kakè, Na'?" Jhâ' bapa'na lambâ' ta' èkakakè. Iyâ engko' ta' malerrengnga kakè. Ah, ta' iyâ ako. Dhinèng sè lem-malem sè takar ojhân apa sè èkalako? Sè ajhâlân kakè wa-duwân, pas ta' iyâ ako, tarètan. Tapè mon orèng Arab sakèng peggella ka'dinto, ngoca' ka ana', "Allahu yahdika, Allahu yahfazuka." Malar moghâ Allah èberri' hidayah dâ' ka kakè, Cong. Malar moghâ Allah rè ajâgâ dâ' ka kakè, Cong. Èparèngè hidayah sareng Allah. Èjâgâ sareng Allah. Dhâddhi orèng sè saleh, saleh, salehah. Oh, mon kaulâ bân sampèyan, Cong, bâncolèng, iyâ bâncolèng ongghu, ana'. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana, tarètan. Sakèng sanget luar biasana orèng seppo binè', karna syafaqatul um, èngghi, kasih sayang seorang ibu ka'dinto lebbi katèmbhâng kasih sayang daripada seorang bapak. Embu' nèka, Pak, èdingngaghi. Embu' nèka, para bu'-embu', para rajhi ka'dinto, Pak, andi' kasih sayang sareng Allah èpalebbi katèmbhâng orèng lakè'. Coba bayangkan, è bâkto ghi' mangandung, èngghi, saamponna ngandung, ngarembi'aghi, saamponna ngarembi', arabât, èngghi, mandi'i, nyosowè, laèn mon ghi' malem ghi' nyosowè sampèyan. Sè towa èsosoè, iyâ sè kènè' jhughân èsosoè. Mon nangès jhughân è bâkto malem. Èsosoè è bâkto malem. Paya, jhâgâ, sobbhu, èjâgâi, èpandi'i sè manana'. Ghi' ngeppèl, èngghi. Ghi' bâ-kombâ, èngghi. Ghi' ara-kora, èngghi. Ghi' ka pasar mangkat mellè, apa, mellè ponapa, mellè jhuko', mellè ponapa nyamana, sayur untuk kaulâ bân sampèyan. Saamponna palèman dâri pasar amassa', nèka neggu' ana'. Ayo, mon ta' kèng Allah aberri' kasih sayang lebbi dâ' ka atèna orèng binè', dâ' ka sèfadda orèng binè'. Ka'dinto èrabât èpaghenna' ana'na kaulâ bân sampèyan. Mangkana Ghustè Rasul ka'dinto adhâbu, "Embu' arèya madrasah pertama kali dâ' ka na'-ana'na." Coba mon sampèyan, mon sampèyan, pa'-bapa' arèya, pa'-bapa', patoro'è ana' sè ghi' bâji', sè ghi' bâji', ta' osa abit-abit la, ta' osa sabulân, 3 arè, yakin kaulâ, Pa'. Yakin ta' empan, èbhântèngngaghi palèng. Huh, mon para bu'-embu' nèka, Pa', è bâkto malem. Anapa? Karna dhân kaulâ nèka onèng dhibi' ketika ipa ka'dissa' dhân kaulâ jâgâ bâkto malem sè anyama iyè nèka èkala' èyembhân, Pa'. Kaulâ ghi' bhuru dâteng pangajiân lem-malem, kaulâ la ta' jhubet kalowar. Sè ipa nèka dâri ghellâ' sè ghi' nga' nèka sambi anyosoè ka iyè. Èsabâ' tang eddhâ' èangka' polè. Sabâ' tang eddhâ' èangka' polè. Saèngghâ, ketika, ponapa nyamana, ketika ana' ka'dinto èrabât sareng embu', ana' ka'dinto èrabât sareng èbhu dâlem kabâdâ'ân saè, insyaallah ana'na jhughân saè. Tapè, karna atèna embu' nèka andi' kasih sayang lebbi. Andi' kasih sayang rajâ katèmbhâng para pa'-bapa'. Tapè mon para pa'-bapa', coba berri' 3 arè. "Ka', ko' matoro'a 3 arè, karna engko' long-nolong embu'." "Oh iyâ, Lè'." Nangès aja. Iyâ, bânnè. Bân ambu, Cong, ambu, Na', ambu, Bi'. Ta' dik bu-ambu, yakin ghulâ èbhântèngngaghi. Bisa. Èbhântèngngaghi ka'ènto ana' sareng kaulâ bân sampèyan. Makana dhâri ka'ènto, para pa'-bapa' ka'ènto, sabiyasana memang urusan sè ta' sabbhâr ghi. Tapè mon para bu'-embu' ka'ènto tarètan, èpamolja sareng Allah. Èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem kamolja'anna ghellâ', Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangka' dârâjhât para bu'-embu', ngangka' dârâjhât para orèng-orèng binè', ngangka' dârâjhât para ibu-ibu. Makana, ponapa, sowarghâna ana' ka'ènto bâdâ è sokona para embu'. Pon, ketika, ponapa nyamana, ketika orèng ka'ènto ètokol, èsèksa, èpaambu sareng malaèkat, atanya, "Arapa kakè salama odi' mungkin ngalakonè parkara-parkara sè madâteng kaduka'anna Allah, sehingga ketika sèdhâ kakè rè adina'aghi binè, bân binèna kakè dâlem kabâdâ'ân ngandung. Bân ketika dâlem kabâdâ'ân ngandung, rembi' sè nyamana na' èrabât sareng embu'na, sareng binèna, èrabât. Ka'ènto omor sataon, 2 taon, ka'ènto ampon èajhâri lip-alipan. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dal. Kantos sè anyamana kana' ka'ènto sataon, 2 taon, 3 taon, bân sampè' omor 7 taon, fasè sè anyamana kana' ka'ènto, sè anyama ana' èdina'aghi sèdhâ sareng bapa'na, sè bapa'na èsèksa è kobhur, fasè maca Bismillahirrahmanirrahim. Maka ghânjhârânna bismillah sè èbâca sareng ana' ghellâ' kalabân fasè ngagungngaghi asmana Allah, ètarèma sareng Allah, bân èbâghi ghânjhârân bismillah ghellâ' dâ' ka bapa'na, sehingga bapa'na ka'ènto èpaambu dâri sèksaan kobhur. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, nèka. Hanya bacaan, bayangkan sareng sampèyan. Coma ghun maca'an bismillah kalabân fasè, ngagungngaghi asmana Allah, bapa' sè awwalla ka'ènto èsèksa, bapa' sè awwalla ka'ènto ètokol sareng malaèkat karna pakonan dâri Allah, èpaambu sareng Allah ngaollè pakonan jhughân, karna ana'na ka'ènto fasè maca Bismillahirrahmanirrahim, ka'ènto èlmo sè èajhâri sareng para bu'-embu', èlmo sè èajhâri sareng para ebhuna, sehingga ana' ka'ènto nyalamettaghi bapa' sè èsèksa è dâlem. Napa polè ana'na kaulâ bân sampèyan mon la èpasakola, èngghi? Èpamondhuk, èsabâ' ka langghâr, pas èlmona èamallaghi. Tantona ketika kaulâ bân sampèyan, ketika sèdhâ, kasaèan sè bhâkal èkèrèm sareng Allah ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ, sabâb kalakowanna ana' sè bhâghus. Mangkana ana' sè soleh bân solehah ka'ènto bisa masaè ka kaulâ bân ka sampèyan sadhâjâ. Napa polè ana'na kaulâ bân sampèyan ka'ènto ana' sè ngamallaghi èlmo sè èkaollè dâri para ru-ghuru, èlmo sè èkaollè dâri para kèyaè, èlmo sè èkaollè dâri para ustad, sehingga èlmo ghellâ' bisa masenneng ka abâ'na dhibi', lebbi-lebbi masenneng ka bapa'na, otabâ ka orèng seppona, otabâ ka kaulâ bân ka ajunan sadhâjâ. Untuk itu ngèrèng, jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan ta', napa nyamana, ta' sampè' nyangkolè èlmo dâ' ka ana'. Wajib kaulâ bân sampèyan sebagai orang tua ka'ènto nyangkolè èlmo dâ' ka ana'. Karna èdhâbuwâghi, ponapa ma' wajib ta'allam? Ta'allam, ajhâr bâ'na kabbhi. Falaisal mar'u yuladu aliman. Maka saongghuna tadâ' manossa, tadâ' orèng sè èparembi' dâlem kabâdâ'ân alim. Sadhâjâ ka'ènto bisa alim, sadhâjâ bisa paham ka èlmo, sadhâjâ bisa ngartè ka èlmo, sabâb abâ'na ka'ènto aghâli ka èlmo. Maka untuk itu, jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan ta' adina'aghi, ta' awarisaghi èlmo dâ' ka ana' poto. Ta' sampè' awarisaghi èlmo dâ' ka ana' kaulâ bân sampèyan. Dalam artian ta' èpamondhuk, ta' èpasakola, bân ta' èpangajhi. Karna ka'ènto bisa manyalamettaghi ka kaulâ bân sampèyan. Untuk itu, ngèrèng kaulâ bân sampèyan, jhâ' sampè' andi' kendur, jhâ' sampè' andi' sengka, jhâ' sampè' andi' kata'nyamanan untuk ta' mamondhuk, untuk ta' masakola, untuk ta' mangajhi ana'. Karna ka'ènto tantona bisa madhâddhi jhâlân ka kaulâ bân sampèyan èpamaso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè mamondhuk ana', bân sè masakola ana', bân sè mamaso' ana' ka langghâr untuk ngajhi, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaghâmpanga sadhâjâ rejekkèna kalabân barokah, kalabân saè, bighairi ta'ab, kalabân tanpa sossa. Amin ya rabbal Amin ya rabbal. Bân malar moghâ potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ sè èpapondhuk ka'ènto ka tempat, sè èpamondhuk ka'ènto pondhuk, sè èpasakola ka'ènto sakolaan, sè èpamaso' ka langghâr ka'ènto langghâr. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi ana' sè saleh salehah, sè bhâghus, sè bisa masenneng, sè bisa macellep ka atèna kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Bân nyo'on kaulâ ajunan sadhâjâ malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ ajunan sadhâjâ parèng kasèhatan zahiran wa batinan bissihah wal afiyah. Lanjhâng omor, barokah omor. Amin, Allahumma. Bân nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ orèng seppona kaulâ ajunan sadhâjâ, malar moghâ èpalanjhâng omor, pasèhat omor, barokah omor, bân èsapora sadhâjâ dusana. Amin, Allahumma. Sè ampon ngadâi orèng seppona kaulâ ajunan sadhâjâ sè ampon ngadâi, malar moghâ èsapora sadhâjâ dusana bân èpadhâddhiyâ kebbhunna raudhah min riyadil jinan, bân èpadhâddhi kaulâ ajunan sadhâjâ ana' sè saleh salehah, sè mabhunga dâ' bângaseppo kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè ghi' ta' andi' katoronan, malar moghâ èparèng katoronan sè saleh salehah. Sè ampon andi' katoronan, dhâddhi katoronan sè saleh salehah. Sè ghi' ta' katemmo sareng raka otabâ rajina, malar moghâ èpakatemmo sareng raka otabâ rajina sè saleh salehah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bân malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ malar bilâ kala èpasèdhâ sareng Allah, èpasèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul Husnul. Husnul. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ èpasèdhâ è dâlem kabâdâ'ân bhâghus di-budina. Amin, ya rabbal. Ngèrèng areng-sareng, ya Allah, biha, ya. Ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah. Ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha. Biha, ya Allah, bi khatimah wal qabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hakadha minni wal afu minkum, manabi bâdâ dhâbu-dhâbu sè kalèro, padâ murni dâri bhâdhân kaulâ Habib Fahmi, nyo'on sapora, terutamaèpon dâ' ka para kèyaè, para alim, para ulama, para habaib. Manabi bâdâ dhâbu-dhâbu sè bhender ka'dinto ilham bân fadhail sè dâteng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.